Good morning Philippines, iti damag beauty tips. Ti maysa kadagiti kadakkelan ken popular nga beauty trends itatawan 2026 ket ti soft glass skin. Saan daytoy akas iti dati nga glass skin trend at sobra iti kinasilang ti rupa. Ti trending a soft glass skin ket mas natural, presko ken healthy ti langana. Tigol na ket maaddan ti nakini sa kudil, hydrated, natural glow ken syempre presko ti tsura. San nga nalanit wenno sobra ti makeup a may kabil ti rupa. Mas nakapokus dayto a trend iti healthy skincare nga miti nakaro a panangi-apply ti makeup. Anya kadi ti soft glass skin. Ti soft glass skin ket hydrated a kudil. Nalag-an ti texture, glowing ken healthy ti langana. Sana masapol nga perfect ti kudil. Ti importante ket natural ken presko ti tsura. Ti soft glass skin ket nagbali na popular gaputa ad-adu at tao ti kayatdan a realistic ken simple laeng nga makeup routine. Ti umuna, gentle cleansing. Babayan ti gentle facial cleanser. Mangrugi ti glowing skin ti nasayata panangdalos ti rupa. Ngem no sobra ti panagdiramos wenno naranggas dagiti ramen a produkto nga usaren mabali na madadael ti skin barrier. Agusar nga rod ti gentle cleanser, liklikan ti harsh scrubs, agusar ti kalalay nga nalay nga pudot ti danom, ken agdiramos, mamindwalaeng ti maysa nga aldaw. No nga minta madadael ti skin barrier, mabalin nga glabaga ti kudil, agdry ken agtubo, dagiti taramidong. May kadwa nga step, hydration, ti sikreto. Kas iti hyaluronic acid serum, ti kamrunaan na sikreto ti soft glass skin ket hydration. Dagiti kadawyan nga ramen ti produkto nga us-usaren ket dagiti addaan ti hyaluronic acid, glycerin, ceramides, ken aloe vera. Dagiti benepisyo ti hydrated a kudil ket mas nalamuyot ken nalag-an ti texture ti kudil ken maaddan ti natural glow. I-apply dagiti hydrating products kalpasan na nagdigos wenno no medyo nabasa pay laeng ti kudil tapnon malak ti moisture. Ti may katlo nga step sa lakniban ti skin barrier. Ceramide moisturizer. Adu dagiti tattao madadael ti kudil da gapuanan ti panagusarda kadagiti active ingredients. Ket tapnon masalakniban ti skin barrier sana sobraan ti exfoliation. Sana pagigiddanen dagiti produkto nga daramen na nga acid agusar ti moisturizer inaldaw ken syempre agusar ti sunscreen kada aldaw. No healthy ti skin barrier mas natural a glowing ti langa. May kapat nga step lightweight makeup. Ti soft glass skin trend ket simple ken nalaglag-an laeng ti makeup. Dagiti popular a produkto ket ti skin tint, cream blush, dewy primer ken liquid highlighter. Babayan dagito nga makeup style maaddan ti natural brows, soft blush, fresh lips ken light coverage. Ti goal ket i-enhance ti natural a kudil ken saan nga kaluban ti aduunay a makeup. Saan laing nga produkto ti importante kasapulan met ti healthy lifestyle kas iti panaginom ti adu-adanom inaldaw. Husto at turog, liklikan ti sobrang stress ken pilian dagiti nasasalunat at araon. Mas anapintas ti kudil no nasalunat ti bagi. Ti soft glass skin ket may panggep ti kinasalunat ken natural beauty. Sana kasapulan ti sobra a makeup wenno nangina a produkto tapnon agbalin a glowing ti kudil. Ti importante ket gentle skincare, hydration, panang salaknib ti skin barrier ken consistency ti routine. No healthy ti kudil, sumurot nga agbalin a natural, presko ken glowing ti tsura. Damag beauty tips para iti Good Morning Philippines. Dito ni Bombo Junari Sabal Alcartado and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo Good Morning Philippines.